Kapirana kuba hayamba kundula mama Aiteka ni muyaluke Kirala chuma muka tula na bale Ifesi chikulele sami Tuesday, the 28th of June 2022. Welcome to the program Katsukuluza. My name is Aubrey Kusakala and I'm with my colleague here, Mtsukuluzi Jonah Panku. Muliko banji leo? Tibino. Kaino. Moyo. Ede? Moyo kwa basi. Chabino. Sure, kwa zizira. Kwa zizira, mwina sukulu ngokhawo. Kumakanga tukuli Jonah kupanga no zimene amadziwa wakhala kuchita mbuyomu. Pakati apa nazakhanga timphamvu zake zikuchepa. Koma taona kuti ulendo ono wabwera ni moyo. He's back. So we just have to live with it. Kodi amene ndi hishi Juni. Ukalo wake angakhale. Koma wabwera. Wabwera. Anzathu apa Johnny tikuthokozeni kwambiri muli pamenepo. Izapa Johnnyzi akuti ifa ku Cape Town. Yeah, so tikati Johnny timatanthauza South Africa yense. So tiyambe kulowa dera zitivuta kwa basi. Ku Rainbow Nation muli banji kumeneko. Yep, chabwino. Mwambira South Africa. Tambira South Africa. Twathokoze kwambiri amalawi amene abwera mwaunyinji kumuthandiza mnyamata uja John Musa ndi banja lawo. Yes. Kuli amalawi ambiri amene achita chamuna kuti at least umoyo kubanja kwa John usintheko kuli ma contributions panopa mwina akuthamangira 1.5 million. Yes. Kuli ena apereka plot kumene kwambuya kudalitseni kwambiri aino build. Yes. Kuli ena so akuthandiza munjira zosiyana chonde that's how we are supposed to live as Malawians. Very important. Makamba tsolo kunena kuti Amalawi amene ena amataka kukhala nkumaona kuti si wanthu. Nkumaona kuti alibe phindu mu society titha kuchita mmene tingawachitire. Anthu amene tilipo tisamangokhala. We have to stand. Tionenso kumeneko akansala adera limenelo. MP yakumeneko achita ndipo kanthu. Yes. Ni nkhani zokhudza malamulo inde koma at least we understand kuti situation ya anthu kumeneko ili motani. Nthawi yonetsa ubwino kwa fuko kapena kwa mtundu wa anthu amene ukuwatsogolera imakhalanso iti imeneyi. Osamango wakonda anthu nthawi imene mukufuna chovutira. Tikufuna kuti izinthu zingati zimene zikachitika otsogolera mademo ma protest ka ulendo wandawala wonetsa kukhumudwa azikhala ngakhale MP kumene zizooneka kuti akutsogoleradi anthu ake ndi mumba yake pa zimene zikuchitika zosiyana zosakomera miyoyo ya anthu ena mdziko muno zofunikira. Tiyambe ndi nkhani ya ma reforms. Ma reforms ni nkhani yomwe idayamba kukambidwa mbuyo umo. Yes. I remember very well. Padali angakhale comedy ya John Nyanga the late komanso mzake Eric Mabedi. Yes. Adawapempha nthawi imeneyo kuti akuluakulu iya tipangireni ka comedy. Kuna ku BICC. Anthu adaseka kwa basi kumeneko. Kuna ku BICC. Zimu ya anthu amene ajayisemo mtendere amaitha kwa basi and sitinapeze be replacement mpaka leo. Yes, those guys were just something else. Yes. Nkhani ndiyo kuti after many years down the line kodi ma reforms atheka akupindulira ndani mdziko muno, chifukwa nchomvetsa chisoni kuona kuti as time is passing by zambiri zikuchitikabe mmene zinkachitikira kalekale. Yes. Zambiri sizikuyenda mmene zinkakhalira kalekale pamene mwina tapanga invest kobidi kuti ma reforms achitike. Yes. But apart from that, just of late tili ndi report lomwe lili ku ofesi kwa mtsogoleri wa dziko lino lokhudza ma reform omwewa. Mpaka pano sitinamvebe kuti kwenikweni mmene muja munapangidwa outline zotani. Yes. Ndikupatsireni apa nkuku
chifukwa chokuti tikuona timavuto tina tiwiri ntitatu komanso zimavutonso zikuluzikulu zomwe zikuligwera dziko lino chifukwa chokhudza amalawi ndi ndalama zawo za misonkho as regards to ma reforms amene akuyenera kuchitika mu public service business as usual. Tiyesetsa lero mwinaso omvera amve from the word go. Ikamanka ikwera idzikwera yokha koma mafuna tilankhule modekha tsiku la lero kuti nkhani tikambira pano imveke bwino. Yes. Chimene tikunambira modekha kuyambirira kwenikweni ganizo lonena kuti akuluakulu mbomamu simuli bwino khangati kuti muli chisawawa pakachitidwe ka zinthu tatiyeni tiunikenso kagwiridwe ntchito mbomamu. Ganizo ili labwino linali labwino from the word go. Yes. Chifukwa tikaona katangale wochuluka amachitika mu civil service ndimene misonkho ya Malawi tikamati misonkho ya Malawi ndiye kuti tukamba za kubomako si tukamba za ma private sector kwambiri tukamba za amene amagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi. So cholinga cha ma reforms ndoti tikusintha ngati timachita motere tikunena kuti tisamachiteso motere mwachizolowezi kuti izi nzaboma basi titha kuchita amene tingachitire galimoto njaboma so because opanga zomwe ndikufuna nayo. Exactly. Because okakololera chimanga ambulance imene iyi ndalama izi sukulu kumene madesiki titapanda kusamala timati nzaboma. Okay, so ganizo lonena kuti tikonzenso ndilabwino and ukati uonetsetse boma la DPP these things were there kunena kuti I think kumapeta kwenikweni tukambaso za atonsi awa abwera ndi anatsindikano kwambiri kunena kuti ife tikufuna tisinthe ndithu ndikuwapatsa the whole vice president kuti achilima mudziyang'anira gawo ilili tikonzemo zinthu ende khatu kumaona kumana ndi anthu osiyana makonsolo kupita pakati kumpoto kumwera but chimene chatipangitsa tidzifunsafunso kuti kodi zikupindulira ndani dzidzi. Yes. Ndichifukwa chonena kuti timayembekezera chizungu amati kukhala business unusual osakhala business as usual pakagwiridwe ka ntchito but pakudutsa kwa zaka tikuona kuti chibwana chimene chakhala chikuchitika masanje amene akhala kuchitika masewero amene akhala kuchitika ndi misonkho ya Malawi ndikufuna ndikhazikike pa on the abuse of public funds and public resources chimodzimodzi sizidasinthe 2 years yatonse kudzafika panopa the same stories zimene munkazimva ma reforms asanabwere zikumvekabe ngakhale pano. Let's forget about the delegated powers zomwe zachotsedwa kwa vice president panopa chifukwa cha nkhani yokhudza ndi kuaganizira kwawo ku nkhani zakatangale ndi azunet sata. Let's forget about that. Yes. Let's look at Malawi as a whole. Nthawi ya DPP kudavuta kwambiri nkhani ya ma reforms komwe kudabwera madando kunena kuti ukhangala vice president akufinyidwa kumeneku ntchito imene adapatsa yokhudza ma reforms sikutheka. Mene tonse alliance imapanga campaign mkulankhula kwawo kwambiri amagwiritsa ntchito mawu ochita reform the public service. Yes. The civil service. In the process of doing these reforms amalankhula kwambiri za clearing the rubble. Yes. Now look at this, Jonah. Kodi zingatheke kupanga clear rubble, kupanga clear nyasi, kukwirira maenje, kutseka zibowo zomwe ndalama zimatulukira, kuchapa dete linen mu nthawi yake, nkuyanikanso mu nthawi yake, ndikubwezeretsa kuti yambe kugwira ntchito mu nthawi yake. Popanda kupanga reform public service zingatheke zosatheka. This is why muzindu samadi reform kupanga deliver Jonah this is why we are seeing
the very same issues zomwe zinkachitika mu nthawi ya DPP zikuchitikabe pano. The very same methods zimene amagwiritsa ntchito ena mwa civil servants posolola ndalama pokuba ndi zomwenso akugwiritsa ntchito pati. The rubble cannot be cleared if we don't do the reforms and make them to have that kind of implementation. And do you know now why ndima fusabe mobwereza kuphiriku kugedera mikango kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino? Kodi chifukwa cha watumira achilima kuti tapanga ni task force iunike mavuto amene akukumana nawo mu civil service. Yes. Pakhani tukambatu malo amene ali acho ndi mboma mu kuberamo ndalama ndi nkhani za procurement. Yes. Ndi nkhani za ma contract. Ndi nkhani zokuzana ndi allowance. Task force manager imene alayikhazikitsa a president Lazarus Chakwera imene kuti idaunika izizo sokhala imene idaunika izizi. Yes. So zimene pano timauzidwa ano kunena kuti report lisiru kukhudzani andila kuno kuphiri akuno kugedera mikango inu khani koko siku kukhudzani. Dule ndikaye ndalama iliyonse yomwe boma limagwiritsa ntchito. Yes. Kaya nkofesi kwa president, kaya kwa chiwiri yawo, kaya kwa nduna ona za umoyo za maphunziro, ndalama imeneja imachokera mu msonkho wa Malawi. Yes. So ngati pali zimene zidalembedwa zomwe zidafufuzidwa zomwe zikuyenera kupangidwa implement, ndikukhulupirira kwambiri Jona, it's only fair to take it back to the taxpayers. Ndikuwauza kuti zomwe zidapezeka ndizi ichi mwina chitivuna kwambiri kuchipanga implement pano pazifukwa zakuti. Some of the deterring factors John amene ndimaona mdziko muno amene amapsinja kapena kutsekera kukhala ngati barrier pa zinthu zomwe timayenera kupanga achieve ngati dziko amabwera chifukwa cha malamulo athu, of which pamene tili pano lero ngati dziko tikuyenera kugwiritsa ntchito kwambiri anzathu wa Ministry of Justice, Malawi Law Society, Judiciary. Pali zambiri zoti tisinthe malamulo athu mdziko muno. Yes. Otherwise malamulo athu akupanga so hinda chitukuko kupita patsogolo. Yes. Recently I was reading somewhere galimoto ikagulidwa mboma. Okay, terekezeta gula galimoto ya 180 million kwacha mboma ikamata 3 years amene ogwiritsa ntchito galimoto manager ngati ali bwana kumtunda uko ati akhoza kutenga galimoto manager kuigula pa 10%. Mwaimva kwabiri imene achulidwa 180 ndiye kuti galimoto imene agulidwa 180 iye uchadzaitenga pa 18 million basi. Just after 3 years. Malamulo amboma amenewo. Dziko lake lomwerino. It's as good as kuti tapangana ngoguliyani mkulu galimoto. That's it. Pali zinthu zambiri zoti tikuyenera kukonza kwambiri. Akuluakulu sitingakagule chigalimoto chodula cha mtidzi madzi kuyatsa mamawa kwenzozi kumatuluka madzi galimoto ya nyuwani. Okay, ndikuyendera just for 3 years 36 months kena konkomati akhoza kutenga apa nkukuwa aziyendera nini. Are we serious? Ndiyeti tikatero ngati tikuichotsa imene ijayo pakuyenderanso kubwera magalimoto ena abwino amtidzi kuposa imene ija. How many vehicles are we going to buy and odula chotere and at the expense of somebody amene ali kuchipatala akukanika even kupanga access mankhwala amalumbo, akukanika kupanga access insulin wa diabetes, akukanika kupanga access even some of the strongest painkillers diclofenac kumakanika kuti apeze munthu msipatala ndikumauzidwa kuti kagulene abwana. Awusakala ndimanena mobwereza kundi tonsefe Malawi sitingakhale maudindo ayi timasankha anthu kuti mutsogole mutsogolani mudzipanga ziganizo on our behalf. Ndikuti tikamati mupanga ziganizo on our behalf ndikuti ziganizo zikukomeranso ifeyo. That's what it means. Exactly. Ukatione mboma ndikambakambe za tonse ineyo ndimati ndikama fanira ke I go back
tuma clips nthawi ya campaign Yes. ndimamvetsera ndithu chotake tikamayandikira mwina kutsogoloku tizizibweretsa kuti amalawi azikumbukira samayi wale sanga amene adanenera acheya ife siliwala timakumbukira umadabwa kuti so this is how our leaders amalonjezera zinthu zawo and ndi mmene akuchitira contrary. unkanena kuti anthu ena ake adafika pajapo kuti the civil service system anayizowera amayidziwa the money trail imayenda mwa mtundu wake amadziwa kuti ikaenda apa tikuma nayo apo so akabwera anduna anyuwani akabwera PS anyuwani akabwera IMP anyuwani akabwera president wanyuwani amadziwa how to play that person amadziwa ende wakhala kuti nawenso ndi waniyo wakhala kuti nawenso unatuwa umangoto laponda la mphawi umasekerera Jonah, unfortunately, ena amakhala kuti zinthu anatuwa kapena sonda adyo koma umakhala kuti koda nzanga nali apaja alemera chonchi bwanji ndiye kuti ngati akundipatsa advice nanenso ndiyendere njira yomwe mawa tibwere pano timakambirana zomwe timaona amakamba Sami Suleiman zokhuzana malo dziko muno tikhale pasi tikambirane bwinobwino nkhani yokhudzana ndi malo mawali koma kuti uyione bwinobwino Jonah ku Ministry of Lands malamulo athu akuti chani kodi pa nkhani yakagulitsidwe kamalo yes kwanzika komanso kwa anthu obwera Suleiman menemo tikuonetsa bwinobwino mawa koma akukamba kunena kuti 80% ya ma properties akulimbi zimezo akamfutuka kale tisalambe sokumvaso zapa pano pasi. And we have someone in this country, British citizen, kapena kuti munthu amene ndi passport ya ku Britain kumene kunjama auza kuti amwe Malawian of Asian origin. Yes. 300 plots munthu mmodzi 300 plots. Check ku ministry panopa how many Malawians have applied kupempha malo kuma amene amavutikira amene you find kuti malo anakupatsa kalekale. Okay, wakaikapo foundation wina kubwera kaonjezera foundation waikweza mwamba. Why? Ine Jonah. There was a time I was just coming here to Lilongwe. Ndidapita mu area 9 kuyamba na nyumba. Chabe. Nafika mu compound ina mbene muli ma town houses. Ananduza kuti nyumba ndezilipo. Koma mwayimbira ino wake. Okay. Na chaya 10-4. Upon calling anandiyankha munthu wa accent ya chimwenye. Ndi anandiuza kuti the houses are available but they are for the community. Okay. Then, how do you mean by community? The community, yes. Anandiuza kuti inuyo mukhoza khati ndrama muli nazo muzikwanitsa kulipira. Koma nyumba zimenezo ndi za anthu akhunguloyera, not people like you. The community amaranthauza yes. Gulaulo Asian community. It's happening in our own country. Oh. It's happening in our own country. And kumene kuli mtuntama house. Mzee wako kumene ucha. Okay? You receive those answers and you use what? Dziko latu lomwe lino. Odeto inetsana ndinkanena kuti amene kuti upite ku housing kuja upeze nyumba ku housing. Pali nyumba ina yake kupambira ndinkaimva ndikaona ngati ndiyowukira. Anaimba amati Kalawe. Kalawe? Kalawe. Amati Dzuka, Malawi Dzuka. Amaikonda achakwera kwa basi. Ama Dzuka Malawi. Kuti nkalo damba kugona. Amaikonda kwambiri. No. I remember one of the programs imene naonera pa television, that television yanji adanena kuti nyimbo imeneyi ndimayifira kwambiri ndimayikonda kwambiri. In fact adasewerera nyimboyo. Ndimafuna kuti ukaimva nyimbo imeneyiza ikupanga apply olo mbuyo zawa obwerawa kaya awakutiberawa ndiye tikunena kuti Malawi Dzuka nkale tinayamba kugona tutagona kwambiri nthawi imene anthu obwera akumatidyera masuku pamutu ikhale kuti yatha 1 nthawi imene anthu andale amadaka wa mipando amafuna kuti angolemeretsa mimba zawo kungokutitsa mimba ithe Dzuka. Jonah, it's very sad. Very. Kuti tili ndi Amalawi ena amene amaza kuganizira za mimba yawo ndi mwana wawo amene afuna kumtumiza ku sukulu ku UK. Nde amampangitsa wina obwera
apeze contract ndupanga profit ya 8 billion iwo ndikugairidwa 50 million kwacha basi, and they are okay just like that kickback basi, they are okay. Now umandifunsa kuti ndichifukwa chani zikupindula chinthu china chimene ndimachiona kuti dziko linoli likuchedwa kuti tituluke mu msinga za umphawi. It's when you have got leaders amene amayang'ana the next election. It's a very big problem. Pamenepo, instead of going to fix the broken system, to clear the rubble, ndekumabwera wina wanzeru zake uone kuti wamepepa lake munthu akubwera in 2022 akukamba za ma elections za 2025 kuti apa nkukunda amene ati imirire pa 2025 zaziwa ke sizamasewe. Are you okay? Zen. Come on, can we go and do our work? Can we go and develop this country? Can we go and get rid of mbava zimene zadzadzana mboma? Ndipo padaba kuti kodi awa, where are they getting the guts? Kuti mpaka na ndimene akalanyiramu akumakamba mpaka na za 2025 chisankho osapanga zoti mukonzeka ipano bwa. It's sad. It's sad. We'll be back shortly after this commercial break. Beyond your home, away from home. Beyond quality. Beyond expectations. Crossroads Hotels, Malawi's elegant and luxurious hotels. Free Wi-Fi, laundry services, 24-hour room service, conference facilities, fitness center, and all you need in a place to call home. Visit us and experience hospitality and excellence beyond your expectations in both Blantyre and Lilongwe. For more details, contact the following numbers. Dzulo timafuna kukamba nkhani yokhudza zisudzo zomwe zili mzipani za ndale mdziko muno. Jonah, from the look of things, apart from zomwe alankhula akamuzo chiwambo, kuchokera ku msonkhano kumkumano wa atsogoleri a tonse alliance, yes, pena pake ndikumadzafira ngati chilipo chomwe atinamiza, chilipo chomwe sanatiuze, sanachikambe in open bwinobwino. Yes. Because kwamvera achiwambo amene adalankhulira pa msonkhano wawo iwowo ku Blantyre, wachipani chawo ku Blantyre, nimene alankhulira after this caucus imene ali nayo doesn't make sense. Kwamvera achilima mene amanyamukira ku nyumba kwawo kulankhulana ndi owatsatira kunena kuti osasokoneza kudzichepetsa ndi kupepera. Osasokoneza ndi mene alankhulira akamuzo chiwambo leta kuti tinakumana nditakambirana izi. It's not making sense. Some things are not making sense. We are waiting for a Friday. Vice President Alankhula in his capacity as Vice President of this country, Alankhula ngati UTM President. I'm thinking mina tidzamva bwinobwino ma elements azomwe afuna kulankhula in that statement. Komano tingonena kuti very quickly, statement imene yatuluka ku mkumano wa tonse, yes, it's not as genuine. It's lacking some substance. Some meat. What Robert ila statement imene anadzalankhula akamuzi wambo. Yes. Nde anadzalankhula china chimene ono zimene amene adzitiuzawa ndi zizi kuti akuti he's on record, panafika paonena kuti every party leader amafunsa kuti kodi are you for the alliance kuti ipitilire or not, meaning these were crunch talks zimene kandi zimene zatuluka pa statement kandi lesi zimenezo, meaning kuna wirima kumene amafuna kuti ena tingochithetsa heads rolled there. Koma sitinakuzidwe bwinobwino kuti nchiyani. Ndetanguzidwa kunena kuti yayi tamvana tipange deal ndi social economic challenges tipitilire, but the real meat mene munenera kunena kuti
timva atinyenga kumeneko sanatuuze zenizeni nkhani yonena kuti kunali matempers anapaka sina nenedwe imeneyi tiyeni dzivumbuluke pa dziko lapansi pansi pa thamba palibe chinsinsi timva tima elements tiwiri titatu tukambidwa kuli anthu a John Chisi kumene kuti sometimes amadzakhala ndi ka verbal diarrhea timva but we have sewero sirasabata lino imene ndira chaka chino olemba kalendani wazewa ka producer wa sewero executive producer Peter Mutharika alipange producer wo ne panopa abweretsa actor wina wanywani George Chaponda kunali actor wina kali akotona kuma amen ukuku ndekuli dzibwana dzananu we understand if you talk to people like Nicholas Dausi Ken Sonda they are going to tell you kuti as you are approaching convention ya Chipani zinthu ngati zimenezi zimakhala democracy amati kumbutsa nkhondo kalero ya dzikwanje yomwe inadzabuka convention ya MCP pakati pa watsatira malemu Gwanda Chakwamba ndi JZU Tembo akuti zimachitika but not this time. This is not what Malawians were expecting from the DPP. So you don't want to tell us Jaumanena John and how in nthawi kuti anthu atu kukhalira limodzi chimvano chawo chija choninga pakati cha mavu chinkatheka chifukwa kunali cherete kumene kuja kudali COVID otherwise simungaloze chisankho mu 2020 2 years yonse mukumenyana anthu kukangatira mipando yoti convention yake sinachitike. I remember Dr. Bakiri Muluzi, the former president, kwachonde kumulako alomwe posachedwa analankhula kunena kuti Amutharika tadzukani ananu akhazikeni basi mwalankhule uyu amene safuna kumvera achoke. I love that statement. Amati bongolo sadzo ya mafuta pagulu Amutharika pali paja adanja mwambo in fact abausa kunena kuti mungona. You're slipping. That's exactly what he meant. Kunena kuti simuonetsa utsogoleri atakungomenyana uko ku DPP lamulo lokuti akumane ku convention mu 2023 as it stands mtsogoleri wawo na Amutharika. Amutharika amayenera kuwakhazika pasi onse amene ali ma presidential aspirants ndikuwauza akuluakulu no one not even one person akhala kupanga advance agenda yokuti iyeyo ndi iyeyo until we go to the convention. Chabwino mwina that aside ku parliament standing orders adawasankha anakhumwa telekeze mene zidachitikira kumeneko usonkhano mwene kumangoshiwo bwanji posafuna kuonetsa kuti kapena ndikudana nawe mwana wanga ndakhuma maimpi tonse tiyeni ku page house aliyense in fact osaliso ku page house ameno kind office dalibe headquarters alibe ili kuti headquarters yawo ili kuti fanga dilipo ndekuti simagwiritsidwa ntchito it's just a building headquarters usanda kano page house mwaone andani achilima atulisa statement akuti msonkhano ukachitikira ku office yawo ya ku area jani ya ku area 10 osati ku nyumba kwawo Chipani sicha nthumba sicha munthu so ngati pali mkumano anthu akuyenera kukumana at a neutral ground ndikukambirana kumeneko nkuona kuti zitha kuti aziwawa ngati DPP tangoyamba ya George Chaponda mena akuira kuonetsa nthawi bwanji tinachana kupita ku break tukamba za sana nene bwanji masanje aku DPP ate kuli anthu ojijirika kwambiri kumeneko koma ine nthawi ya convention sinabwere masanje otalekani gwirizanani pangani chinthu chimodzi ine ndanena kuti DPP ngati ifuna kupanga rebuild pali nkhope zina maina ena achoke ku front ndani napo kambiri mbiri achoke ena uko tsanzekani mudana ndaziwa komaso I think ndipasingaka kamire nkhani zake za masewero zamadzera mbo
Tsansekani. ine ndi Jona Pankuku ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kuona program ya Katsukuluza mwakoma nonse. This is Obre Kusakala, Rainbow Television, Katsukuluza. The moment of truth is here. Kujijirika, kududuluka, andione, anakagwira nazo muchingolo cha thobwa lowira kudansi. Bye bye. Nambalala atengesa na mama Isewe tundikuonera Rapirana kuba hayamba kumundula mama Itikani muyaluke Kilala chuma mukatula na bale Ise sichikulelesa mi Driver kujimesha ndawona street kid alipa kona akozopangidwa adopta koma Malawi akudikila madona mesa kamusa nkati kwacha banja Malawi ambiri akana gona tuka Malawi tuka kwa saka 50 wakala ukugona kungopanda kutuka upesa TZD ya landa nyanja. Don't legalize homosexuals. Hamuna sanga mange banja. Tuga Malawi we tuga. Bicha nigale unayamba kukona. Tuga Malawi we tuga. Agule bela ni wabwela naona. Tuga Malawi we tuga. Dibageti godo seba moza. Tuga Malawi we tuga. Tuga Malawi we tuga.